bosongno mwthangnani. Logi rasai sai sengkrak twijak thansa khwlainani. Hamani bagwi mwktwi khiklaijak dophano rotom rwnani. Chango chari kwrak khe khajak choba chengsalainani. Joto adong rok local ni primary member ni hito suru khai joto adong rok no phungni simi oro chubalaina bagwi khaijak nugwi mankha norok. Obo khe saboni naikolma bai wngthai khe tangjak. Chini Obicharan je committee, Obicharan ni joto local leaders, adong rok je ADC village ni, tai Lefunga block ni chini youth ni leader bo tongo o jaga Prasanta Debbarma, tai chini chairman, vice chairman tei member joto ni twidulmung bai jotono yak bai yak khai samung tanglaimani bisingtwi no samung wngwi tongkha. Je chwrai kwnwi tongmani oboni uansukmung khe nini bwkha tamo tong porinani? Bwskangni salo bini pora lekha pora suna khaina bagwi chwng bono kok rwkha, chini panchayat tei chini village committee ni yaktwi chini local leaders rok bono jeswk sahajyo khe mansak khainai. Kamini bumung khe bo? Omono Utla kami. Tabuk nophangni bumung khe? Dinabandhu. Nophangni bumung khe? Biswalokhi Debbarma.